Dëst Joer feiere mir déi véiert Editioun vun dem nationalen Dag vun der digitalen Inklusioun an dat op zwee Deeg verdeelt. Um nationalen Dag fir digital Inklusioun organiséiert de Ministère fir Digitaliséierung säi Forum mat Table ronde souwéi der Iwwerreechung vum Präis fir digital Inklusioun. Dëse Präis geet un d'Laureate vum Appel à projets, deen de Ministère all Joer organiséiert. Hei gi Projeten ausgezeechent, déi de Leit hëllefe besser mam Digitalen eens ze ginn. Déi digital Transformatioun ass e permanente Prozess. Nei Technologië kommen op, aner Technologien entwéckele sech weider an all déi Changementer hunn en déifgräifenden Afloss op onsen Alldag. Niewebäi organiséiert de Ministère och nach säi Salon fir d'digital Inklusioun. Hei fënnt een eng Partie vu Stänn, déi de Leit hëllefen, hir Servicer kennenzeléieren. Op dëser Editioun vum Salon fir digital Inklusioun kënnen d'Bierger a Kontakt triede mat Associatioune souwéi Siten an Applikatiounen, déi hinnen hëllefe besser mam Digitalen eens ze ginn. Vertrieder vu LuxTrust, MyGuichet oder der eSanté Erklären den Leit hei wéi se besser mat hire Servicer kënnen eens ginn. Den Digitaliséierungsministère setzt sech dofir an, fir déi digital Inklusioun vun all de Bierger z'erméiglechen an domadder dem digitale Gruef entgéintzewierken.